Иубаратәы иҟоуп сынтәа аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара акыр ишеиҳау ҵыԥх аасҭа. Арзаҳалқәа алазҵахьоу 200-ҩык рхысхьеит. 2014 шықәсазы Аԥсны апарламент иаднакылаз ақәҵарала, дырбанызаалакгьы иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало аҵаҩцәа рзыҳәан аҳәынҭқарратә бызшәазы аԥышәара рҭироуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иаԥсуам ашколқәа ирылго аҵаҩцәагьы ыҟоуп, аԥсуа школқәа ирылго ыҟоуп, амала урҭ иҟарҵараны иҟоу адҵақәагьы еиԥшӡам. Аурыс школқәа, иаԥсуам ашколқәа ирылго рзыҳәан адҵа иаҳа ирмарианы иҟоуп, атестқәа рҿы аҭакқәа ҟарҵо, егьырҭ аԥсуа школқәа ирылго рзыҳәан адиктант ҟарҵоит. Аԥышәарақәа рыҭира ианалаго маи мзазоуп. Иахьа аԥышәара изахымсуа аӡәыр дҟалозар, ашкол иалгаанӡа адыррақәа аадырԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьа раҳҭоит, иҳәеит Адгәыр Какоба. Аха зегь зыдҳәалоу Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы аамҭа ахьынӡарырҭо ауп. Сынтәа, нас, дара излаҳзаарыцҳаз ала, Аԥсны ахьӡала Урыстәылатәи аҳәынҭқарра иазоунажьит 150 рҟынӡа аҭыԥқәа. Урҭ реиҳарак, егьырҭ ашықәсқәа рзыҳәан ишыҟарҵалоз еиԥш акәымкәа, зныкымкәа-ҩынтәымкәа аҳәарақәа иҟаҳҵаз инарықәыршәаны, еиҳараӡак иҳарҭаз аҭыԥқәа ҳара ҳазҳәақәоз роуп. Урҭ еиҳарак амагистрра апрограмма ала аҵара зҵарц зҭаху, нас аспирантура, егьырҭ амедицинатә аҵарақәа рганахьала ординатура уҳәа, убарҭ иаҳа еиҳауп. Аԥсуа бызшәазы аԥышәара зҭираны иҟоу аҵаҩцәа игәыԥкны иршеит аԥсуеи аурыс сектори ҳәа. Аԥсуа сектор аҿы аԥышәара иахысуа ртема зызкыз Миха Лакрба иновелла «Зинка» ауп. Алмас Шьалашьаа аԥсуа сектор аҿы аԥышәара дахысуеит, иара иахьа Ҷлоуантәи дааит. Аԥышәара маҷк ашәара ацзаргьы, Алмас ихымҩаԥгашьала иубаратәы иҟоуп заԥхьаҟа ақәҿиарақәа ззыԥшу уаҩны дшыҟало. Иҭахуп жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рзы афакультет дҭаларц. Ари аԥышәара ибзиан дахысыр, иаԥхьаҟа даҽа ҩ-ԥышәарак изыԥшуп. Схы сақәгәыӷуеит, зынӡа исҳәаргьы ус хәыҷык иаҟам, ашәарақәагьы ыҟоуп, избанзар иахьа адиктант сазааигәаны исыҩуама, мамзаргьы исылшома убри азыӡырҩны аҩра, сыздырӡом макьана, хәыҷык сыҩныҵҟа ашәарақәагьы ыҟоуп. Иаагозар, аурыс сектор аҿы аԥышәара иахысуеит Никита Иаковенкои Анита Шинкауеи. Никита Драндатәи абжьаратә школ дҭоуп, Анита Тҟәарчалтәи. Лара лыгәҭакы Ростов азиндырратә факультет аҭалара акәзар, Никита Краснодар афилологиатә факультет алихит. Аҵаҩцәа зегьы зныкала аԥышәара аҭира рылшаӡом, ауадақәа рацәак иахьыҭбаам азы. Убри аҟнытә актәи агәыԥ аԥышәара ҭины ианалгалак ауп аҩбатәи агәыԥ иалоу рдыррақәа аарԥшра ианалаго. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Аџьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.